nirbachit khe rohoro, bono mukhyamantri wng mano. Kono abo mukhyamantri ni bagwi bo wanjwi wngna nangnai, bo Bangali wngna nangnai, ba bo jonojati wngna nangnai hinwi kono jaga swijak kwrwi. Ek number kok. Ditiyo kok wngkha je TTAADC elaka o kono jatiyo dol ba kono national party no probesh khailiya, abo kono dino kok chwng gosina harmaya, karon abo ekta osangbidhanik shobdo. Tini chini Maharaja wngthuk ba Tipra Motha party wngthuk, borok bo democracy ebong nini constituency mane chini songbidhan no maniwi nai borok joto kisu dabi dawa khlai tongo. Hwnkhe songbidhan no mani tongo, ang democracy no mani tongo, hakai je kono party ni odhikar tongo, bo national party wngthuk, regional party wngthuk, jotono jar jar party khlainani odhikar tongo. Aboni bagwi ADC o regional party simi ma khlainai, nini national party ma haida, abo kono dino sangbidhanik kok wngwi maya. Abono bo ang mane protibad janago, ninda janago, abono rosai nana wngthuk. Pasapasi je chini mukhyamantri Reang rokni itihas no sanani thangwi nai, bo itihas no bujok thani abono jebabe dikhondon khlainai, mane bikrito khlainai kok sana naikha, itihas no ekbar norok saimandi. Karon itihas no saimaya karwi torko bitorko khlainani abo kuno babe uchit ya. Jebabe ekta boyaboho ekta itihas no sanani thangtani abono rajnoitik policy swnamwi nai. Jagai jagai tini Bangladeshi go back, Bangladeshi mukhyamantri, ei sob slogan abo kuno babe chwng gosina harmaya. Aboni bagwi chwng tibro protibad ninda khlaio, jate agami dino abo hairok chini Tripura rajyo o ekta shanti shrinkhola bojai narwknai nai, jati jonojati joto borokno jate o Tripura rajyo no ek Tripura shreshtho Tripura gothon khlainani bagwi joto chwng mili tongna nangnai, mili cholina nangnai, rajnoitik khlainani jotoni odhikar tongo, chwng gonotontro, democracy othoba songbidhan no maniwi nai, je jebabe chwng samung khlaina nango, chwng khlainai. Ang tabuk koinai chini MDC totha Jubo Morcha ni Vice President Sanjeev Reang, je thangnai kisu din dora koyekta ghotona twi choli tongmani, bo koyekta kok narwknai. আপনি একটু বাংলায় জানাই দিয়ে দেন, সিএম রিয়াং সম্পর্কিত বিষয় নিয়ে সিএম নিয়ে যে কথা। মূলত ওই দিনে আমাদের রাজ্যের জনপ্রিয় মুখ্যমন্ত্রী রিয়াংদের যে ইতিহাস, উনাদের যে ইতিহাসকে উনি বলতে গিয়ে আমাদের তৎকালীন পার্বত্য ত্রিপুরা, যেটা বাংলাদেশে এখন বর্তমানে পার্বত্য চট্টগ্রাম হোক, আপনার কুমিল্লা হোক, ব্রাহ্মণবাড়িয়া হোক, পুরাটাই যারা আগে রাজন্য আমলে সেটা ত্রিপুরার ম্যাপ ছিল। সেটাকে উনি ইতিহাসটা ওই দিনে বলতে গিয়ে যেভাবে এই সত্যটাকে যারা খণ্ডন করে, যেভাবে মুখ্যমন্ত্রীকে কালিমালিপ্ত করার জন্য একটা রাজনৈতিক পলিসি বানিয়ে আমাদের মুখ্যমন্ত্রীকে বাংলাদেশি মুখ্যমন্ত্রী, বাঙালি মুখ্যমন্ত্রী, এইসব কটাক্ষ শব্দ করে মুখ্যমন্ত্রীকে এবং পুরা ত্রিপুরা রাজ্যকে ওনারা অশান্ত এবং শান্তি শৃঙ্খলা পরিবেশকে নষ্ট করার জন্য যারাই এই কাজের সাথে জড়িত, তাদেরকে আমরা প্রতিবাদ জানাই, তীব্র নিন্দা জানাই। আমি আপনাদের মাধ্যমে ওনাদেরকে অনুরোধ করতে চাই, এইসব অসাংবিধানিক শব্দ প্রয়োগ না করে যেভাবে ত্রিপুরা রাজ্যকে জাতি জনজাতি সকল অংশের আমরা মিলেমিশে এই ত্রিপুরাকে সুন্দরভাবে এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা করার জন্য সবারই